Do mi nun faris ĉiutagan jutban elsendon dum la lastaj 30 tagoj, kaj nun mi havas sufiĉe da spektantoj kaj ankaŭ da abonantoj, ke mi nun ankaŭ havas, jes, por la unua fojo sufiĉe precizan statistikon pri mia jutuba kanalo. Kaj mi simple volas dividi tiun statistikon kun vi, ĉar mi pensas, ke temas pri tre interesaj nombroj, kiun mi havas ĉi tie. Kaj unu afero, kiun mi lernis de tiuj statistikoj, estas la fakto, ke evidente la jutubaj filmoj, kiuj estas pri Esperanto, estas evidente la plej ŝatataj de mia kanalo, ĉar mi vidas, ke la kvin plej ŝatataj videoj estas ĉefe pri Esperanto mem, sed kompreneble ne nur en la lingvo Esperanto, sed fakte la temoj, kiun mi pritraktas, estas pri Esperanto. Kaj alia afero estas tio, ke proksimume la duonon de la homoj, kiuj spektas miajn filmojn, estas abonantoj de la kanalo. Kaj la lando, el kiuj la plej multe da homoj venas, de miaj spektantoj, estas Usono. Kaj ankaŭ tion mi tute ne antaŭvidis. Kaj ankaŭ Francio havas proksimume 4%, kaj Usono havas, jes, pli ol 11%. Kaj pli ol 60% de miaj abonantoj aŭ spektantoj estas viroj. Kaj mi ankaŭ vidas ĉi tie, ke evidente, jes, mi ne havas multajn junajn spektantojn, evidente, ĉar pli ol la duono de la homoj, kiuj spektas miajn filmojn, havas la aĝon de pli ol 55 jarojn, kaj ankaŭ tion mi tute ne antaŭvidis. Do, kaj jes, jen ĉio, kion mi volis diri al vi hodiaŭ, kaj mi deziras al vi kiel ĉiam bonan tagon kaj ĝis revido.